pasino kusempana nkani za mbanja kuti apatu mzimayi nkhwiko mpana kummenyesa kuchipupa mapeto kwake mzimayi amenewo kutsikiratu kuli chete adolo amenewo mpakana ukapeza zoti akathera mu chitoposi cha polisi ena akumanza ati imeneyonso ndeiti tilayifotokozeni bwinobwino chachitika chenicheni ndi chani ayi ndithu akuluakulu tikaona chithunzi chimene chikusewera pasikini pathopo mkulu amenewo zina lake ndi Wironje Itando zaka zake zakubadwa ndi 44 iyetu kumalawi amakhala kumalo amene masungira anthu othawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana kuchako kumene kumaziwika zona kuti kunsasa wa Dzaleka m'boma la Dowa ndiye kunsasa umenewo mkulu amene anali ndi banja lake bwinobwino anali ndi mkazi wake yemwe dzina lake anali Mapendo Asani zaka zake zakubadwa zinali 22 ndeno mukhala kwawo ngati banja zinthu zimakhala zikuyenda bwinobwino komano akunena zona kuti mkulu amene amakayikira zona kuti mkazi wake ali ndi mimba kapena kuti mkazi wake anali woyembekezera mukuganiza kwake amazaganiza motero ndiye amati akampanga confront mkazi ameneyo mkaziyo amakana zona kuti iye ali bwinobwino osali woyembekezera zimeneno mkulu amene samakhutira ndi mayankho amene machoka kwa mkazi ameneyo ndekaya amakayikira zona kuti kuyembekezera kumene kumimba imene kapena kuti sinali yake kapena samafuna kuti akhale ndi mwana zimenezo nde sizuzika bwinobwino komano chodabwisa ndi chonena kuti ngati samakhutira zoti mkazi ameneyo analibe pakati samakhala ndi chiganizo chonena kuti apite ku chipatala akayese kuti mzimayi ameneyo anali ndi pathopi kapena ayi mpaka nanoko zafika pa 9 Julayi chaka chimene cha 2026 after sonde atamfunsa mkaziyo zoti mkazi uja anakana moto waketo kuyambika mkangano osatomasewera kenako nonde kuti panali ndewu ija yosowaoleresa leyo ndewu imeneyo zikuona kuti amatibulana nyumba moto kwake zinapeza zoti mkulu amene Wironje anagwiratu nkhwiko mkazi wakeyo ndikumafinya osati masewera kupeza zoti no mkazi ukanikano kuyankhula even kuti akuwe zimayi tukukanika after atamfinya osati masewera manja onse pa khosi plus ndiye kuti zimphamvu zake zonse akuti mkazi avomere zona kuti ali ndi mimba amungontenga akupita naye ku chipatala kuti akayese abwere ndi zosatira kumeneko aziwe chenicheni zimenezo ndithode osachitika emakosana timadziwa bwino munthu kufinya kwambiri pa khosi apeza kuti wabanika chani kuti ukumeso ukanika osatira zimene zinachitikazo napeza kuti mzimayi ameneyo amene adawa amamutaya ndopeza kuti wagwa pansi ndi kuti wafenta sakupanganso respond ndiye nkhaniyo ikuona kuti inamuchitisa mantha mkulu ameneyo zomweno zinapangisa zona kuti apeze abale ake amkaziyo omwenso amakhala kudzaleka kampo komweko anthu ataona zoti munthu amene osapanga respond anathandizana kumunyamula ulendo naye pa chipatala chomwe chili pa Dzaleka kampo omwepo chipatala cha boma chimenecho kwa amene tinapita pa Dzaleka kampo chipatala chimenecho tikuchidziwa bwino nawo afika kumeneko cha matotolo kwafunsa kuti munthu amene watani Wironje sanaulule chimene chinachitika chenicheni anangofotokoza kuti kumenekoko anagwa ali ku nyumba ndiye madotolo atamuyesa kumeneko ja anangosimikiza zoti mzimayi ameneyo Mapendo ndiye kuti anali atamwalira kale zomweno zinapangisa zona kuti achibale a mzimayi ameneyo asakhutire chifukwa cha imfa yake posatira izi anapita tukapanga ripoti polisi ya kumene kudowa ndiye polisi timadziwa kale kuti nkhani zikafika motero anathamanga tokantapa mkulu amene Wironje kamfunsa mafunso awiri atatu makamaka pa imfa ya mkazi wake Mapendo ndiye ali ku polisiko ndi kumene amazaulula zona kuti anthu amenewo anasemphana kaneke yokhoza ndi kuti mkaziyo amamukayikira zona kuti anali ndi mimba kapena kuti anali woyembekezera ndiye potengera kuti amati akamufunsa nkhani yokhoza ndi mimbayo mzimayiyo amapeza zoti amakana zona kuti ali ndi mimba zomwe zinapangisa zonde pakhale kusemphana pakati pawo mpaka nalo ndewu mapeto ndewu umenewo ndi pamene mkaziyo akuti anagwa pansi posatira zimenezi anatenga thupi lake kupita nalo ku chipatala chachikulu cha Dowa ndiye ku chipatala kumeneko adamuchita cheke pa khosi ndi pamene anaoneka kuti panali mamaki osonyeza zoti anagwidwa tunkhwiko kumenepo dzala zinali zitadindadinda apulasinso ndi kuti anali ndi mabala chani maziwa amene zimakhalira munthu akamufinya kwambiri amatha kukandika ndi zina zoti panali ndithu masaini kuti anafinyidwa nkhwiko ndiye chifukwa chakubanika nkupeza zoti wamwalira ndiye atachoka pamenepo anamuyesanso nkhani yokhoza ndi mimbayo pano zomvetsa chisoni zina kuti after kuyesedwa thupi lake kuti anali ndi mimba kapena ayi zinapeza zoti mzimayi amenewo zimene amakana kuti analibe mimba zinayizoona malizatsi ndithu anaonesa negative kuti analibe mimba chimene chinangovuta pa mkulu amene ni nkhwidzi komanso samvesesa chifukwa anakhala zona kuti anapita ku chipatala ndikuyesa mimba imeneyo ngakhale kuti polo anakatha kupita anthu awiri kumeneko malizatsinso ndithu anakaonesa zona kuti analibe mimba ndipo paja anzathuwaso nthawi zina zake amakhauma mitima kwambiri papa panalibe nkhani yoti mpaka nano kumafika apote nkumachoserana moyo ngati mmene zakhalira nkhani tozosakhala bwino of course kudowa amayankhulira polisi kumeneko ndi ali sistema anasimikiza zona kuti mkulu amene ndithudi ali muchitoposi mwawo ndiye padakali panopa akutolera information yonse akamaliza china chonse ndiye kuti apita naye kubwalo la milandu komweno akayankhe mlandu akukhuzana ndi madazo zomweno ndi zosemphana ndi section 209 paja imafotokoza zona kuti kuchosa moyo wa munthu ndi mlandu ndiye timadziwa kale kuti zilango zake ndikukhala kundende moyo wako wonse kutengeranso ndi section 210 ya penal code makosana nkhani zopewa kati ndithe kuzipewa choka munkhani iyi itha kuona zona kuti chimene chinangovuta ndi kumvesesa kwa mkulu ameneyi chifukwa Mapendo kumweno anali mkazi wa Damino
amafotokoza ndithu bwinobwino akazi onoti adamene anamvesesa ankopita ku chipatala amene andikayesa kumene kusibwezi zitafika panepa pa mkazi ndi uli wapita komanso adamene wachabwinonso palibe ndi kuti no akatheranso ku ndende komwe akakhale moyo wawonse zomwenso palibe kusiyana pakati pa mkazi wake wapitayo komanso iye angakundende munthu unganezona kuti kuliso chabwino ngati zikatero makazi oti munthu wabwirika chani china chonse ndati chishatadi pamenepo imene nkhani zake zimakhazi kuyendera so zopeweka ndithu zimafuna wazipewa tiye ndizesa kupanga ma decisions abwino pamene zalakwika atipeze guidance chani nake atiunikire bwinobwino pamene pana kazi oti anapanga engage achibale ake amkazi ameneyo kupa kuti mwina sizinakafika so extent imene yoti mpaka na kumachosera moyo ayi mmene munkhani zake ndi mmene zikuyendera pamene penepene tingoti mzimu wadona amenewo apendo use mumtendere kutheka mwini maganizo pa nkhani imeneyi ati maganizo alipo followers and comment section mulemekeza maganizo anzathu